Lub sij hawm no rau tod kuv yuav tham me ntsis tus lus txaj hab khawv txhiaj, vim tas peb Moob feem ntau hnov qaab xov lus txaj hab khawv txhiaj txawm le caag lug, hab peb hnov qaab ob yaam nuav yog dlaab tsi lawm. Ob yaam kev seev nuav tseem ceeb rua peb Moob, txawm tas nyob rua Suav teb, Nplog teb, Nyab Laaj teb, txawm yog yuav nyob qhov twg los peb Moob tseem siv coj lug ua kev lom zem, kev khuv sab hab kev nkauj kev nraug, los yog qhov tseem ceeb tshaaj peb tseem siv coj lug ua kev thaam pem hab kev xa moo. Tiam sis feem ntau tsi paub tas vim le caag peb txhaj le tsim tau lus txaj hab khawv txhiaj, los yog feem ntau tsi paub tas xov lus txaj hab khawv txhiaj yog dlaab tsi. Qhov tseem ceeb tshaaj cov hluas kws tuaj hlub teb chaws nuav tsi paub tas lus txaj hab khawv txhiaj txawv le caag hab siv ua dlaab ua tsi. Yog vim le nuav ib feem Moob txhaj le tseem thuaj has tas lus txaj hab khawv txhiaj tsi muaj qaab hau. Tej nuav yog kev npab noj, tej nuav yog txuj qub ke kws tsi zoo rua peb Moob yav tom ntej. Tiam sis raws le kuv xaav mas tej nuav tes yog peb Moob peb teej peb tug, peb lub cim los yog peb lub thwj kws yuav lug cim tau tas peb Moob yeej muaj txuj ci zoo nrug luag lwm haiv nyob huv lub nplaj teb nuav hab. Tsi taag le xwb, kuv yuav thaam txug lus txaj hab khawv txhiaj xwb, vim has tas ob yaam nuav yog ob yaam kws peb Suav puas dlawg caav dlua hab has dlua thaum kws peb muab piv rua lwm yaam lug seev. Qhov tseem ceeb tshaaj kuv kuj tsi paub tas xov khwv txhiaj yog dlaab tsi, khwv txhiaj xov yog dlaab tsi, rua qhov tas txwj le kuv xeev xwm lug kuv kuj tau hnov cov lug has khawv txhiaj nuav xwb. Tej Moob nyob rua Suav teb los tseem muab hu ua khawv txhiaj nuav hab, kuj tsi tau hnov leej twg tas kwv txhiaj los khwv txhiaj. Ntxiv moog kuv kuj tsi paub tas khwv chab, paj ntshee, kwv huam, xov tej nuav txawm le caag lug hab. Yog le nuav kuv yuav tsi thaam txug cov nuav. Muaj ib feem Moob mas has tas lus txaj hab khawv txhiaj yog tuab co, tsuas yog tas Moob Leeg hu ua lus txaj, hauv Moob Dlawb hu ua khawv txhiaj nuav xwb. Tiam sis raws le kuv paub, khawv txhiaj hab lus txaj mas txawv dleb heev, vim tas nwg txawm nwg lub sij hawm lug rua peb siv, nyag muaj nyag kev siv. Yog le nuav, ca kuv pav me ntsis txug lus txaj ua ntej kuv maam le pav txug khawv txhiaj. Tej lug nuav mas yog raws le tej laug qha xwb, tsi yog kuv nthuav ntaub ntawv quas zug lug nyeem rua mej noog, los yog tsi yog kuv nthuav ntaub ntawv quas zug lug pav rua mej na. Tej zag cov laug kuj qha phiv lawm los kuj muaj, tej zag luag qha tsi taag los kuj muaj, tiam sis kuv yuav pav raws le kuv paub. Mas has txug lus txaj tes tshwm le nuav lug. Kuv yuav muab cov Moob Leeg faib ua ob pawg los yog faib ua ob paab, has txug lub sij hawm kws puab lug rua teb chaws Nplog hab Nyab Laaj teb na, es nwg txhaj le meej. Nyob rua xyoo 1700 rua 1750 tej hov, lub sij hawm kws Moob tsiv ze quas zug rua Nyab Laaj teb hab rua Nplog teb, tom qaab kws Moob swb rog zag txug Thaib, mas Moob tau kev quaj kev nyav kev pluj kev tuag, Moob tau swb teb swb chaw, poob teb poob chaw, nam txiv los tuag, tub ki los tuag, tej txheeb ze los tuag taag. Lub sij hawm nuav yog lub sij hawm kws Moob swb rog rua Suav ua zag kawg. Lub sij hawm nuav yog lub sij hawm kws peb Moob ib feem txav txim sab tsiv tawm Suav teb moog rua Nyab Laaj teb. Vim le nuav ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo rua peb cov Moob lawm. Tej txaj ntshee txaj ntsig kws peb Moob coj lug pua lub teb lub chaw taag nrho tes poob huv si lawm, tsi tshuav dlaab puas tsi. Moob txhaj le pib has lus txaj, qha kev tu sab ntawm peb Moob rua pej xeem fuab fwm Suav quas dlawg nov. Tes thaum txug lub xyoo tshab kws peb Moob caiv peb nub hov, kws peb Moob xwj naj xyoo tsaav hauv toj, tes Moob txhaj le pib has cov lus txaj ntsig nuav noog. Cov lus txaj ntsig nuav, thawj thawj lub suab mas pib has tas ntuj teb taag quas ncua nyob ntawm koj seev. Tej zag luas ntxiv ib lus rua, tej zag luas ntxiv ob lus rua, tej zag luas rhu ib ob lus. Cov lus txaj ntuj teb taag quas ncua ntawm nuav has lug ntawm peb cov Moob Leeg, vim cov Moob Leeg yog cov kws ntaus thawj ua ntej tsiv mus rua Nyab Laaj teb, los yog tsiv mus rua qaab teb. Cov Moob Leeg nuav pib has cov lus txaj seev, vim tas ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo, teb chaws los tsi muaj, kev pluj kev tuag, kev saub kev seev, kev quaj kev nyav, kev txom nyem lug ti nkaus ntawm taw hab ntawm qhov muag. Lus txaj ntsig nuav tes cov Moob Leeg ca le muab hu ua lus txaj, vim has tas tej txaj ntsig kws coj lug ua lub teb lub chaw poob taag lawm, txaj saub kev seev tawm tuaj. Cov lus txaj nuav has txug kev lim ham ntawm Suav, hab has txug kev txom nyem ntawm peb Moob, hab kev lwj sab lwj ntsws vim tsi muaj teb tsi muaj chaw, tsi muaj nom tsi muaj tswv kaav. Lub sij hawm nuav cov Moob Leeg tseem nyob ua ke, tsi tau ncaim mus rua Nplog teb los yog Nyab Laaj teb. Moob muaj ib lug has tseg has tas cov ntxhais zoo nkauj tes Suav muab coj moog ua quas puj taag lawm, tshuav cov tub ntau npaum le caag, noob qais tsi tau luaj noob taum los Suav muab coj moog tua pov tseg taag lawm. Tes cov Moob Leeg ca le pib has cov lus txaj nuav lug tshev Suav, has lus txaj qha kev tu sab vim Moob poob teb poob chaw, hab has lus txaj txug Moob txuj kev txom nyem kws Moob tug txaj ntshee txaj ntsig thaiv teb thaiv chaw poob lawm. Cov lus txaj ntuj teb taag quas ncua los yog ntuj teb taag quas ncua ev, tshwm Suav teb lug moog rua Nyab Laaj teb moog rua Xeev teb, coj moog txug ncua sab Xas Nawm moog rua Xeev hab Loos Phab Npaas. Tiam sis lub suab nuav, ntuj tom qaab nuav peb cov Moob Leeg muab pauv zuj quas zug. Muaj ib txha kuj muab hu ua ntuj teb taag quas ncau ev, muaj ib txha kuj muab has ntuj teb taag quas ncau hauv. Lub suab mas txawm yuav muaj ncau caaj ncau ceg los muaj ntsis zoo li nuav na. Caag nim yog ntuj teb taag quas ncau hauv lug le. Naj nub nuav peb cov Moob Leeg nyob rua saab xeem Nwm Ti Nkaus Loos Phab Npas tseem has lub suab nuav. Cov Moob kws lug ua ntej rua Nplog teb, kws coj lub suab nuav lug yog paab Moob Leeg thib ib. Paab Moob Leeg thib ib kws tsi xaav nyob rua Loos Phab Npas los yog rua xeev hab xeem Nwm, ces puab tsiv hlaa hlo teb Naj Khawm moog rua Thaib teb lawm. Puab coj lub suab nuav moog rua Thaib teb, tiam sis mas puab txhaj le muab pauv me ntsis rua ib caag ntuj ho Xwm Leej Tub los yog ntxhais Nkauj Quas Taab lawm. Puab muab pauv vim has tas puab nyob taj tug, muaj noj muaj haus, muaj laj muaj teb ua, tsi muaj kev tu sab tu sau. Ntuj tsi kawg xub zeb, teb tsi kawg xub ntoo lawm. Naj nub nuav cov Moob Thaib kws nyob rua Thaib teb tseem has lub suab nuav le. Lub suab nuav mas has le nuav. Caag lug yog lug leej tub. Tag tag mas cov lug txaj Moob Thaib ntawm nuav yog yuav has raws suab qub no tes has tas ib caag ntuj teb taag quas ncau lug leej tub nuav. Tiam sis mas puab ho tsi has raws suab lawm, puab ho muab lu lug ntuj teb taag quas ncau rhu tawm lawm xwb. Paab Moob Leeg thib ib kws tsi nyob rua xeem Nwm Loos Phab Npas moog rua peg xeev, hab cov kws tsi tsiv moog rua Thaib teb, ces puab ho nqeg lug rua sab qaab teb, ze ntawm Moos Pheeb, Vaj Vias tej nuav lawm. Cov nuav coj lub suab ntuj teb taag quas ncau coj lug tsim tau ib lub suab tshab lawm hab. Puab muab has tas ntuj teb taag quas ncau nav ntxhais nuav lawm. Lub suab Moos Pheeb lug ntawm cov Moob Leeg lug yog lub suab nuav na. Thawj thawj lub suab lug txaj Moos Pheeb. Ib os ib os ntuj teb nav ntxhais no ib, caag ib os ntuj teb taag ncau nav ntxhais os caag ko. Tiam sis ntuj tom qaab nuav txij le xyoo 1920 tej hov ces lub suab nuav tuag quas zug lawm. Lub sij hawm nuav tsi muaj leej twg has lub suab nuav lawm hab. Txij le kuv puj puab tam ces puab muab tso tseg lawm na. Xyoo 1980 kws peb tuaj txug teb chaws Amelikas nuav kuv tseem hnov kuv txwv has has hab, tiam sis tom qaab nuav cov laug kuj tsi has lawm. Paab Moob Leeg kws lug rua Nyab Laj teb es ca le nyob rua Nyab Laj teb ib ntus. Paab nuav yog paab kws tsi caum paab Moob Leeg thib ib moog rua Nplog teb, puab lug tom qaab zog lawm. Paab Moob Leeg nuav yog paab Moob Leeg thib ob kws lug rua Nplog teb. Paab thib ob nuav mam le pib lug zum quas zawg rua Nplog teb ze ntawm xeev Xam Nwm moog rua saab kws ze ze Nyab Laj teb hov. Tiam sis lub sij hawm kws puab nyob rua Nyab Laj teb ces puab cov lug txaj ntuj teb taag quas ncau puab muab pauv zum quas zawg lawm hab. Tiam sis ib feem ntau cov kws nyob rua Suav teb hab cov kws nyob ze ze Suav teb huv Nyab Laj puab tseem has lub suab ntuj teb taag quas ncau nuav le. Cov Moob Leeg thib ob kws lug rua teb chaws Nplog ces puab muab lub suab nuav pauv zum quas zawg, puab tsi has ntuj hab teb lawm, puab has tas xyoo nuav no lawm xwb, los yog caag xyoo nuav, los yog caag es, yus muab seev suab ces hu ua cab es. Thaum kws puab lug txug rua xeev teb, nwg zoo tuab yaam nkaus le kws cov Moob Leeg kws moog rua saab Thaib teb hab, muaj noj muaj haus, muaj teb muaj chaw, tej kev tu sab tsi muaj lawm. Ces cov Moob kws lug zag thib ob rua xeev teb hov, puab ca le muab lub suab ntuj teb taag quas ncau hloov hlo coj lug ua yom xyoo nuav, los yog caag xyoo nuav, los yog caag es. Ua ntev moog ces puab ca le swm lub suab caag xyoo nuav los yog caag es lawm. Tsi ntev tom qaab ces cov Moob Leeg kws nyob rua xeev teb, kws yog paab thib ob Moob Leeg ntawm nuav, ho muab lub suab lug txaj no hloov moog moog lug lug coj lug ua vim yog xyoo nuav, ua caag xyoo nuav, ua caag es. Ntev moog ces lub suab nuav nco ua ob lub lawm, ib lub ces hu ua caag es, ib lub ces hu ua caag xyoo nuav. Ua ntev tuaj ntev ces lub suab caag xyoo nuav es ca le pauv moog rua caag xyoo nuav lawm xwb, los yog muaj ib txha muab pauv moog rua yom xyoo nuav, los yog yog xyoo nuav nyob rua xeev teb lawm. Lub suab xeev cov Moob Leeg paab thib ob ces has le nuav na. Tiam sis lub suab no yog muab pauv lawm xwb. Thawj thawj lub suab ces yeej yog rov qab lug poob rua cov lug txaj kws has txug ntuj teb taag quas ncua na. Mas yog yuav muab has le hov no ces nwg has le nuav. Tag no ntuj tag ncuab 20, seeb ntuj tag ncuab 20, seeb. Nws zoo li no na, yog has tas yuav has raws cov lug qub na. Ntxiv moog cov kws tseem nyob rua Nyab Laaj teb, kws tsi lug rua xeev teb, tiam sis ho nqeg rua qaab teb Nyab Laaj zog lawm, mas puab lub suab nuav mas puab coj moog has li no lawm hab no. Cas tag no 20, seeb nkaus seeb os. Phua lub suab caag es los yog cab es, tes has li nuav hab. Cia es. Tsi taag li nuav xwb, cov muaj leej paab thib ob lawm nuav muaj ib txha tsi yog lug rua xeev teb, tiam sis mas puab lug rua qaum xeev teb nyob rua Xeev Nwm tej nuav. Cov nuav tseem ca lub suab ntuj teb taag quas ncua kws coj tom Nyab Laaj lug, tiam sis mas puab ho muab has txawv me ntsis lawm, vim has tas puab muab lub suab ntuj teb taag quas ncua coj lug has twg twg, hab puab muaj ntsiv yoog cov Moob Leeg kws lug rua xeev, kws puab has caag xyoo nuav los yog yom xyoo nuav, puab muab coj lug has tas tav nuav es lawm xwb. Naj nub nuav cov Moob Leeg nyob rua Xeev Nwm puab tseem has lub suab ntawm nuav, mas lub suab nuav mas has li nuav. Has txug cov Moob Leeg paab thib ob kws lug rua Moos Pheeb los yog qaab teb Nplog, ces puab ho coj lub suab cab ev nuav coj moog rua nraag lawm hab. Tiam sis mas paab thib ob ntawm nuav muaj ob paab Moob Leeg na, ib paab lug rua thaaj chaw ntawm Moos Pheeb teb chaws, ib paab ho ncau rua tom sab Naj Neeb lawm. Ob paab Moob Leeg ntawm nuav coj tau tuab lub suab, tiam sis coj moog rua txawv chaw lawm xwb. Xyoo 1920 rua 1930, peb cov puj koob tseem has cov lug txaj cab ev nyob rua Moos Pheeb teb chaws. Ho cov kws lug ua ntej lawm ua le taab kuv nyuam qhuav pav, puab tseem has lub suab nav ntxhais, ntuj teb os nav ntxhais. Nyob rua Moos Pheeb teb chaws cov Moob Leeg ces muaj ob lub suab ntawm nuav. Ntev moog ces lub ntuj teb os nav ntxhais nuav puab muab pov tseg lawm, muaj ib co tseem has lub suab cab ev. Tiam sis pib kag le xyoo 1940 moog rua 50 60 tej hov, lub sij hawm kws cov Moob Leeg nyob rua Naj Neeb puab pib lug nrhav kwv nrhav tij rua Moos Pheeb teb chaws, puab ho muab lub suab cab ev kws puab coj moog rua saab tod pauv lug ua cab hauv lawm. Thaum kws puab lug txug Moos Pheeb teb chaws, puab coj lub suab cab hauv coj lug has no caag zoo noog nplua cab ev. Ces cov Moob Leeg nyob rua Moos Pheeb puab txawm ca le muab lub suab cab ev pov tseg. Suav quas dlawg nyob rua Moos Pheeb teb chaws pib has lub suab cab hauv, mas lub suab cab hauv mas nwg has le nuav. Naj nub nuav peb cov Moob Leeg kws tuaj rua teb chaws Amelikas, Faab Kis, Canada, Australia los tsuav yog lug Moos Pheeb lug ces peb tseem has lub suab cab hauv le nuav na. Feem ntau kuj xaav tas lub suab cab hauv yog lug txaj Moos Pheeb nuav tiam sis tsi yog. Lub suab cab hauv yog cov Moob Leeg kws ncau peg xeev lug rua sab Naj Neeb, puab maam le muab coj moog pauv tom Naj Neeb, puab maam coj Naj Neeb lug rua Moos Pheeb. Lug txug Moos Pheeb na tsi yog cab ev lawm, yog cab hauv lawm xwb. Ntxiv moog ntawm nuav muaj ib cov Moob Leeg kws yog paab thib ob kws lug rua peg xeev ces puab kuj tsi nyob peg xeev hab, puab ho hla hlo moog rua Thaib teb lawm hab. Cov Moob Leeg kws paab thib ob kws moog rua Thaib teb, puab kuj tsi tau yoog tau lub suab ib cag ntuj le kws cov Moob Thaib has has. Puab lub suab muaj tsi zoo le peb cov lug txaj Moos Pheeb, tiam sis tsi cuab suab le hov lawm xwb. Puab tsuas has tas luag leej tub ev. Lub suab ntawm nuav cov Moob nyob rua Thaib teb kws yog lug tom qaab cov lug ua ntej mas has le nuav. Lub sij hawm kws cov Moob Leeg thib ob lug rua xeev teb los kuj muaj ib pab Moob Dlawb kws yog tej txheeb ze, tej neej tsaa zoo, puab nrug cov Moob Leeg lug hab. Pab Moob Dlawb nuav yog pab Moob Dlawb thib ib kws lug rua Nplog teb. Tsi taag le xwb, lub sij hawm kws pab Moob Dlawb thib ib nuav nrug cov Moob Leeg thib ob lug zum quas zawg rua Nplog teb, ces muaj ib pab Moob Dlawb thib ob tab tom lug zum quas zawg peg Suav lug rua Nyab Laj hab. Cov Moob Dlawb thib ib ntawm nuav puab lub suab seev ces yoog cov Moob Leeg thib ob na, xws le caag xyoo nuav, ntim xyoo nuav. Tiam sis cov Moob Dlawb thib ib nuav muaj ib pab ho hla hlo moog rua Thaib teb lawm hab, moog caum neej caum tsaav, moog caum kwv caum tij. Vim le nuav cov Moob Dlawb kws lug rua Thaib teb tom qaab nuav, puab Puab lub suab lug txaj los yog lub suab khawv txhiaj, puab yeej tseem ncu quas ntsoov, puab thiaj li yoog tau lub suab caag xyoo nuav, yom xyoo nuav lug has rua Thaib teb, puab lub suab thiaj li has le nuav: Yawg xyoo no niag leej Thaib. Naj nub nua pab Moob Dlawb nyob rua Thaib teb tseem has lub suab nuav le. Ntxiv moog pab Moob Dlawb kws nyob rua Nplog teb los yog nyob rua xeev teb moog rua qaum xeev teb, xws le Xanab tej nuav, puab suav quas dlawg tseem yoog Moob Leeg lub suab kws yom xyoo nuav los yog caag xyoo nuav hab, tiam sis puab muab lub suab seev txawv lawm xwb. Lub suab lug txaj nuav yog has le nuav: Ntxiv moog pab Moob Dlawb thib ib kws nyob xyaw Moob Leeg, puab tseem muaj ib cov lug txaj puab muab hu ua lug taum. Mas lub suab lug taum nuav mas zoo nkaus Moob Leeg cov hab. Peb Moob Leeg paab thib ob kws lug rua Nplog teb, mas peb yuav tas yog xyoo nuav los yog yom xyoo nuav, ua cas los ua caag, ua caag es, cab es. Tiam sis lub suab lug taum nuav cov Moob Dlawb coj lug has ua cas lawm, muab seev tias yog ua ciav lawm. Lub suab nuav has tau tu sab hab khua sab heev, tiam sis lub suab nuav yog ncau lug ntawm caag es lug los yog cab es lug. Lub suab mas has le nuav: Ua cas me kwv tij, me kwv tij os. Tseem tshuav ib pab Moob Dlawb kws yog pab Moob Dlawb thib ib kws lug caum cuag cov Moob Leeg thib ib hab thib ob nyob rua Nyab Laaj teb. Pab Moob Dlawb thib ib nuav puab ho tsi moog rua tom xeev, puab nyob rua Nyab Laaj teb hab puab tseem yoog lub suab lug txaj ntuj teb taag quas ncua, tiam sis mas puab muab seev ua suab tshab lawm xwb. Lub suab hov mas yog has le nuav: Peb kuj thaam txug Moob Leeg paab thib ib hab paab thib ob, hu Moob Dlawb paab thib ib taag lawm. Ntxiv nuav rua tod peb ho thaam txug Moob Dlawb paab thib ob kws lug tom qaab, lug rua Nyab Laaj teb mam li lug rua Nplog teb. Cov Moob Dlawb paab thib ob ntawm nuav puab nyob xyaw Suav ntev zog, tsi taag le xwb, puab paub lug Suav ntau dlua hab, puab thiaj li coj tau cov khawv txhiaj coj lug has rua Nyab Laaj teb hab has rua teb chaws Nplog. Cov khawv txhiaj ntawm nuav ib kuag yog lug Suav, ib kuag yog lug Moob. Puab coj peg Suav lug rua Nyab Laaj teb hla hlo moog rua Nplog teb. Khawv txhiaj mas kuj tsi yog lug txaj ntsig le kws taab kuv pav. Khawv txhiaj mas yog ib leeg has rua ib leeg teb, ib leeg has rua ib leeg twv. Kuv has rua koj twv taag, koj teb tau koj rua has rua kuv twv. Muaj qee zaaj kuj zais lug, vim has tas has lug Moob xyaw lug Suav. Kuv txhiaj rua koj txhais, koj txhiaj rua kuv teb. Vim le nuav peb thiaj li tas khawv txhiaj. Peb Moob pib has lug txaj sis lwb sis laws los yog has lug txaj ib leeg rua ib leeg teb tes ncau lug ntawm khawv txhiaj lug. Lu lug khawv no yog lub qhov ncauj na, yog lug Suav. Lu lug txhiaj no los yog lug Suav hab. Ib feem ntau peb Moob kuv xaav tas yuav paub txhiaj txhais yog dlaab tsi lawm. Tuam yaam le kws kuv txhiaj rua koj txhais, khawv txhiaj tes tuab yaam na. Tiam sis cov khawv txhiaj ntawm nuav mas has txuam lug Suav le kws taab kuv has. Txhob txwm muab lug Moob xyaw lug Suav seb tug tod teb puas raug. Vim le nuav Moob Dlawb thiaj li muab hu ua khawv txhiaj. Khawv txhiaj mas txawm yuav muab has ncau caaj ncau ceg le caag los yeej pib has tas nij ye no na, los yog nij ye. Lu lug nij kuv kuj tsi paub lug Suav tiam sis mas raws le tej laug has, nij ye, tes nij tes yog lug Suav tes yog koj, koj e no xwb na, txhais tau los hov xwb. Tiam sis khawv txhiaj kws pib nij ye no lug txug Nplog teb tes muab ncau ob peb lub suab lawm. Cov Moob Dlawb kws yog paab thib ob nyob rua xeev teb, puab muab lub suab nij ye ncau moog ua nij ye niam leej ntxhais xws le kws has ntawm nuav na. Tsi taag le xwb, cov kws hla hlo lug rua qaab teb lawm tes lub suab tseem yog nij ye le qub, muab has ntev ntev xws le ntawm nuav. Tiam sis nyob rua Nyab Laaj teb, cov Moob Dlawb thib ib kws lug rua Nyab Laaj teb, cov kws tsi tsiv moog rua teb chaws Nplog, tes puab tseem yoog cov Moob Leeg lub suab kws yog has tas ua caag xyoo nuav. Lub suab ntawm nuav mas yog has le nuav na. Cia xwb los, cia yog xwb cas, txhob txwv txwv kuaj tis tus txaj txog. Huas Has tus pab Moob Dlawb thib ob, kws nyob rua Nyab Laj teb moog rua qaum teb Nplog, puab lub suab kuj tseem yog Nim Ye, tiam sis puab ho Moob Yoog Moob Leeg lub kws ntuj teb taag quas ncua lawm hab. Lub suab tes has le nuav. Tes cov Moob kws nyob rua Nyab Laj teb moog rua Nplog teb Thaib teb, tsi has Moob Dlawb Moob Leeg, tsi has paab twg, tsuas yog muaj ob yaam lug txaj xwb, tsuas yog muaj ib yaam lug txaj ho muaj ib yaam khawv txhiaj xwb na. Muaj ib co muab lug txaj hab khawv txhiaj coj lug siv xyaw, muaj ib txhia muab lug txaj ntuj teb taag quas ncua coj lug pauv ua cab hauv los cab ev lawm xwb. Tiam sis mas tsuas muaj ob yaam nuav, khawv txhiaj hab lug txaj. Txawm yuav ncau caj ncau ceg los koj muab taug moog tes yeej yuav lug dlhau rua ob yaam nuav xwb na. Huas Has txwv cov Moob kws nyob rua Suav teb, ncu quas ntsoov has tas puab txawm yuav has ncau caj ncau ceg los yeej yuav kawg rua ntuj teb taag quas ncua. Cov Moob kws puab has lug yug tsi paub le lawm, cov nuav txhaj le txawv zog xwb. Ho cov Moob kws nyob rua Paaj Tawg Laag moog rua ze ze Nyab Laj teb hov, puab tsi muaj suab tshab na, puab txawm muab seev le caag los cov lug tes yeej has ntuj hab teb nyob huv le. Txawm yog Moob Dlawb Moob Leeg los yeej zoo hov le. Tsi taag le xwb, cov Moob kws tam sim nuav tseem nyob rua Suav teb, cov nuav yog cov kws lug rua Suav qaab teb lug lig na. Puab has lug txaj puab tsi muaj chim laaj xeeb li peb cov Moob kws lug rua Nplog teb lawm. Vim has tas peb cov Moob kws lug rua Nplog teb, peb yog cov kws txaav ti quas zog qaab teb ua ntej. Cov kws muaj kev tu sab tu sau tes yog peb, tes peb has lug txaj peb thiaj muab chim laaj xeeb. Tiam sis cov Moob kws nyob rua Suav teb puab has lug txaj tes cov muab txaus twg quas lawg xwb. Tes kuv thaam taav nuav kuv thaam ob yaam kev seev, yaam ib yog lug txaj, yaam ob yog khwv txhiaj. Nyag muaj nyag keeb kwm, nyag muaj nyag lub hom phaj. Lug txaj mas has txug kev chim, kev txaj ntsig, kev tu sab tu sau, kev poob teb poob chaw. Khawv txhiaj mas has txug sib twv, has lug Suav xyaw lug Moob, has ib leeg rua ib leeg teb, has ua kev lom zem. Vim tas muab cov khawv txhiaj no coj lug has sis laws lawm, ib leeg teb saib puas raug, ib leeg twv saib puas thwj. Taag nrho cov Moob tsi has Suav teb tsi has Nyab Laj teb Nplog teb, tes yeej kawg rua ob lub suab ntawm nuav xwb. Cov Moob Leeg paab ib, tes tseem has ntuj teb taag quas ncua. Cov Moob Dlawb paab ib, tes ho cuab suab zoo le cov Moob Leeg paab thib ob lawm, xws le caag xyoo nuav, yom xyoo nuav, taav nuav. Ho paab Moob Dlawb thib ob, tes txhaj le has Nij Ye lawm xwb. Ua le kws taab kuv pav muaj ib co tes ho muab Nij Ye coj lug xyaw ntuj teb taag quas ncua lawm hab. Mas kuv xwb has txug Moob Leeg paab thib ib hab paab thib ob moog rua Moob Dlawb paab thib ib hab paab thib ob mas yog le nuav na. Nyob rua xyoo 1700, Moob nyob tag tug tau ntev heev, tiam sis mas txug 1700 tes Moob hab Suav sim tua, tes Moob rov qaab swb rog, tes zag nuav peb cov Moob Leeg, cov kws nyob ze qaab teb cia le lug taag le lawm, lug taag rua qaab teb le lawm, tiam sis tseem tshuav cov Moob Leeg thib ob. Tes cov Moob Leeg thib ob nuav ib txha ho nyob xyaw cov kwv tij Moob Dlawb, tes txug xyoo 1800, tes rov qaab sim tua dlua zag thib ob nuav na. Tes paab Moob Leeg thib ob hab Moob Dlawb thib ib tsiv mas yog tsiv lub sij hawm ntawm nuav. Tes nyob nyob txug 1850, tes tshuav cov Moob Dlawb thib ob lawm xwb, tes puab rov qaab sim tua ib zag, tes sim tua peb rog na. Tes zag nuav Moob txhaj le tu sab nrho, cov Moob Dlawb paab thib ob txhaj le maam le lug tom qaab nuav. Yog suav dlawg tsi nkaag sab lug nuav no tes koj muab piv rua thaum kws peb tshuab qeej na, peb cov Moob Leeg mas peb yeej tsi tawm rog le os. Ho cov kwv tij Moob Dlawb paab thib ib tes puab muaj ib tug txiv qeej tshuab xwb na, thaum kws cob rog na. Ho paab thib ob tes txhaj le muaj ob tug no tes cov nuav mas tej laug has lug ntsuag xwb tab sis yeej dlho dlho le os, nwg tsi yog lam tau lam has na. Ntuj tom qaab nuav khawv txhiaj hab lug txaj tes feem ntau cov hluas tsi has lawm na, hab puab tsi paub muab cais lawm. Xaav has tas lug txaj no tes cuab suab tes cia le has lwj has lam le. Xaav has tas khawv txhiaj no tes cuab suab tes has lwj has lam lawm le. Tej lug txaj sib hlub, tej khawv txhiaj sib hlub, lug txaj pleeg khawv txhiaj pleeg, tej nuav yog tsim tshab xwb os. Lug txaj los tsi has lug txaj ntsig le tej laug thau lawm, khawv txhiaj los tsi txhaj rua tug txov txhais lawm, has lug Moob lawm xwb. Suav qhov dlawg muab plhis ua ntau yaam kws tsi raug lub ntsab thaum kws peb Moob thawj thawj tsim tau lug. Tiam sis qhov tseem ceeb tes kuv pav cov lus nuav tsis yog pav lus thuam peb Moob cov hluas ntuj tom qaab nuav. Ua neej nyob yuav tsum txawj txa, yuav tsum txawj plhis txhaj le hlub taug ua ib tsob haiv neeg. Kuv tsuas qha has tas lug txaj hab khawv txhiaj txawm le caag lug xwb, qha rua tej me tub me nyuam kuas puab tau noog, vim has tas tej nuav yog peb Moob teej tug. Yog peb tsi ceev zoo, yuav ua nag tshauv nag theej yaaj tag tag le. Ntawm nuav kuv yog Neej Yag Hawj, has txug lug txaj hab khawv txhiaj tes kuv thaam le nuav xwb.